Laithanai 5th June salmario Agartala Lions Club bwskango buphang bwsa kaimani tang bwtango phaimani Debi Dotto Bose mungwi khoroksa borok. Aphuru no khokjakmani bag, char salo patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno romkha West thanani police. Char salo West Agartala thanani police rok khoroktham sikokno romkha. Patimungo saimankha 5th June salmari Agartala Lions Club bwskango buphang bwsa kaimani tang bwtango manjak phaimani Debi Dotto Bose mungwi khoroksa borok. Aro bini yakni bag no kaisa thaio tonwi rwmani. Aroni no sikokrokni bodol phai a bag no khogwi twlangmani patimung. A patimung rokno saimankha hwnkhe no West Agartala thanao thangwi kok silsamung rwmani. Kok silsamung mankha hwnkhe no patimung no chaitugwi naituknani bagwi ongkhormani West thanani police. Chaitugwi naitukmungo ongkhorwi CC camera ni footage nai a sikokrokni sinimung manmani police. Char salo Bamutiani Rubel Sarkar, GB Chanmarini Pritom Das tei Kumarghat Railway Station amchaini Sopon Debnath mungwi o khoroktham sikokno romkha police. Romwi tubjakmani yagulo kok swngmani hwnkhe no gosi rekha sikok hamani kokno. A patimungo teibo kwrwngjak tongo khoroktham khorokbrwi hinwi bo saimankha police rok. Borokno rommani yagulo bongni yago manjakha 5970 rang, yakni gori, kaisa ATM card no khobwi tei kainwi kaitham manwi khwnwi rok. Abo bai hinwi no sakha West Agartala thanani OC. গত 5 তারিখ সকাল অনুমান 8:30টা থেকে 9:30টার মধ্যে যখন লায়ন্স ক্লাবের উদ্যোগে বৃক্ষরোপণ অনুষ্ঠান হচ্ছিল, সেই সময় তারা ব্যাগগুলি রেখে, কমপ্লেনেন্ট দেবীদত্ত বোস ব্যাগটা রেখে যখন বৃক্ষরোপণ করছে, তখন তার ব্যাগটা চুরি করে নিয়ে যায়। পরবর্তী সময় আমরা সিসিটিভি দেখে চোরকে আইডেন্টিফাই করি এবং তাদেরকে আমরা আটক করি। আটক করার পর তাদের কাছ থেকে 5970 টাকা এবং যে চুরির জিনিসগুলি, যেগুলি ঘড়ি, এটিএম কার্ড, গাড়ির চাবি সহ মানিব্যাগ, আমরা এগুলি রিকভারি করেছি। এই বিষয়ে আমরা একটা মামলা নিয়েছি, যার নম্বর 69/2024, under section 379 of IPC. চুরি যাওয়া সবগুলি টাকা কি উদ্ধার হয়েছে, স্যার? না, চুরি যাওয়া সবগুলি টাকা আমরা উদ্ধার করতে পারিনি। আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে, তার সঙ্গে জড়িত যারা আছে তাদেরকে আমরা আটক করার চেষ্টা করছি। এ পর্যন্ত প্রাথমিক তদন্তে কিছু কি পেয়েছেন আপনারা? প্রাথমিক তদন্তে আমরা প্রথম একজনকে, আমরা সুজনকে আটক করি, তার স্টেটমেন্টের উপর ভিত্তি করে বাকি আরও দুজনকে আটক করি এবং এই চুরির সঙ্গে আরও জড়িত আছে তাদেরকে আমরা অতি সত্বর আটক করব এবং বাকি যে জিনিসগুলি ছিল চুরির, এগুলি আমরা রিকভারি করব। Abo hai kheno a patimungno twi West Agartala thanani OC teibo sakha patimung kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk police hwnwi. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.